Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai anak-anak, apa kabar semuanya? Jumpa lagi dengan saya di channel yang sama. Kali ini kita akan mempelajari tema 1, indahnya kebersamaan, dengan materi bunyi. Anak-anak, pengertian bunyi. Bunyi adalah suatu gelombang yang dihasilkan oleh benda yang bergetar. Jadi, benda yang bergetar akan menghasilkan suara atau disebut bunyi. Bunyi dapat terdengar jika memenuhi beberapa syarat. Yang pertama, adanya sumber bunyi. Yang kedua, ada media penghantar. Dan yang ketiga, adanya pendengaran. Bunyi dapat merambat melalui beberapa media, di antaranya yang pertama, melalui benda gas atau udara, yang kedua, melalui zat cair, dan yang ketiga, melalui benda padat. Adapun contoh bunyi merambat melalui benda gas adalah bunyi lonceng yang terdengar oleh telinga kita. Sedangkan contoh perambatan melalui benda cair adalah adanya seorang anak yang memukul ember yang berisi air, didengarkan melalui corong sehingga terdengar oleh telinga kita. Adapun contoh benda padat, yaitu anak-anak bermain tilpun kaleng yang terhubung oleh benang sehingga suara dapat merambat melalui benang sampai ke telinga kita. Anak-anak, perlu diketahui bahwa bunyi tidak dapat merambat melalui ruang hampa. Berdasarkan frekuensinya, bunyi dibagi menjadi 3 bagian. Yang pertama, bunyi infrasonik. Yang kedua, audiosonik. Yang ketiga, bunyi ultrasonik. Bunyi infrasonik adalah bunyi yang mempunyai frekuensi di bawah 20 Hz. Bunyi tersebut dapat didengar oleh lumba-lumba, jangkrik, dan anjing. Audiosonik adalah bunyi yang mempunyai frekuensi 20-20.000 Hz. Bunyi tersebut dapat didengar oleh manusia. Bunyi ultrasonik adalah bunyi yang mempunyai frekuensi di atas 20.000 Hz. Bunyi tersebut dapat didengar oleh kelelawar, ikan paus, dan tikus. Demikianlah pembelajaran kali ini. Semoga dapat menambah wawasan dan bermanfaat bagi kita semua. Jangan lupa subscribe, like, dan share di media sosial guna mendukung channel pembelajaran ini. Dan sekian, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.